You know, fi help out with the zinc. Yeah. And we have 43,000 here. Yeah. You know, this is coming from someone that cares, you know, and wish you all the best. Buy the, so buy the so count now, it's 43,000. XL family, we are the Gym Team Posse. We love everybody. We, everybody love we. We are the Gym Team Posse. Big up Kino, him a the leader, yuh see. Dem man, dem mek things well easy. Well publish, I like we see. The whole world a fi look and see. Bang! Well, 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 well. Blessed love, blessed love, blessed love. Welcome, welcome, welcome to Kino Life in Jamaica. This is your boy Kino speaking. You know it goes already. Remember, smash that like button. Subscribe if you haven't subscribed. Oh, that the general deh behind mi? Yeah, man. General a pass. Okay, general fi Trench Town pass it through. Blessing, blessing. He responds for all of the poor, you know, like myself. Remember to smash that like button, put the thumbs up whenever you're watching, and send in your prayers and your blessings towards me and the community of Trench Town and to everyone in the world. You know, thank you so much. It means a lot. You know, so we're here again today in Trench Town, you know. I wanna head down towards Spanish Town as well too, you know, to see Gracie and family, you know. So we wanna take on the journey again today, you know, try to help out the less fortunate. And I also wanna go to take a look at Elizabeth as well too. I got donation for her as well too. I also have donation for Gracie. So that's where we're gonna be heading today. You know how it goes already. So I'm here. I know your boy Frankie is here already in the community. Him just call mi seh he reach before mi. So Frankie is here, as ready, and the thing in the community, ready, waiting. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day dem Tell him to. Perfect. Frankie, Frankie. Oh, go on. How is everything here, man? Cool, man. Blessed morning, and, you know, in Jamaica again, you know, I wake up in Jamaica again, Trench Town, and, you know, feeling Irish still, you know. Yeah. Yeah, man. Tell dem the name of your YouTube channel. Yeah, man, I have a YouTube channel called Frankie Lion, you know, so you check me out there. And you see some videos about me in Ghana and few in Jamaica too, so we a go post more videos, you know, so, yeah, man. Keep it locked, you know. Keep it locked. Yeah, man, and don't forget to subscribe and, yeah. And share. Check out Frankie Lion. The link will be in the description. You know, Frankie, how far is it from Jamaica to Ghana? Oh, it's a long way. Yeah, man. Farther than Kenya? Yeah, 'cause from Ghana to England is like 6 hours on a flight. Oh, Ghana to 6 hours? Yeah, oh, from Ghana to England. Yeah. And then from England to America is like 8 hours. Yeah. Maybe seven and a half. Then from America to here, 'cause I flew from Miami, so it only took me about an hour and a half to touch down here. So, you know, so it's all right. I mean, if you plan to make it, you can make it, you know? Yeah, man, so, yeah. So you know mi haffi go touch Africa, the mother's land. Straight, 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 straight. You had to be there, you know. 'Cause now you're here in Jamaica, the fatherland. Yeah. Fatherland. Yes, yeah, you know, you're here in the fatherland, here in Jamaica. And Frankie is here, is loving it in Trench Town. So, You know, so it feels like you're back home in Ghana while Yeah, you're here, same right? Way. I feel like I'm home, you know, like, I'm just like, I'm in Ghana now, so. The same zinc fences, the houses, You know, the barbed wires. Look how Ghana, you know, The same thing, right? The shops dem on the streets. Man, everything, you know, like the way dem The kids dem running up and down. Everything, you know, the way dem park the cars, you know. And the way dem park the cars, like, Yeah. Same way. I mean, my first time in Jamaica, but it's like I've been here already, you know. It's like I already been here, you know. So, yeah, man. So try and visit Jamaica, you know. Yeah, yeah. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. I think every African, if you have the chance, you need to visit Jamaica. Not just African, man, you know. Yeah. Yeah, man, 'cause it's nice, man, you know. There's a lot of, it's a lot of dream for the Africans dem to say dem want come Jamaica to see what Jamaica is like. Same like or vice versa. There's a lot of Jamaicans say dem want to see what Africa is like. So, you know, it's the same, you know. Yeah, man, show off the gene, the generation stretching back to the motherland. So, you know, we have to go and take it on one day. Yeah, guys, so you can check out Frankie Lion, you know. The link will be in the description, as you can see in your previous video. You know, let's give him some subscribers, you know, welcome him here, first time in Jamaica and here in Trench Town, you know. So it's mean a lot, you know, it's a blessing for him to know seh him can trust the program and trust Keen and his members dem to can come around, you know, and have the experience here in Jamaica, in Trench Town, you know. Everything is nice, you know, you know, lively, as you can see the neighborhood. Yeah. Live, no matter how early it is, it's still lively. Yeah, too much for you to know, just, you know. Yeah, man. Frankie Lion. Alright then, so we go touch the road and go check the lady weh name Gracie. Yeah. Yeah, Spanish Town? Yeah, we gonna take it to Spanish Town. I come, black. I wanna see Spanish Town too. Alright then. I want to see Jamaica. Yeah. Yeah, man, I need to see Spanish Town, so we're gonna drop off something for her. Alright. And we have over here, Jackson. Are you sleeping, man? No, no. Are you sleeping? So yuh want seh mi mek yuh No, mi a saw a bwoy deh a gwaan all a read, yuh know. But di tree man talk, mi go down so. Yeah. No, mi a see man, tree man talk, yuh see, yuh see, mi a seh, yo. So him start to bored yuh. Yes. Yeah. No, hold on, man. The reason. Hold on. The reason mek him want sleep. Yeah, 'cause they are talking about me, I tell yuh, so mi just forward come here, road, yuh tree straight yourself, yeah. Yeah. Reasoning, yuh know. Yeah. Kinda calm. Yeah. And him done deh and a medicine, man. Yes, yeah, we just seh Jackson. Yeah. Yeah, and him just a dim, yuh know. Just wake up. I know, I tell yuh different thing. Hey, man, talk true, brother. Yeah, man, come and see, yuh know, so Jackson, weh yuh a sleep, yuh a sleep, Jackson. Alright. I know yuh work hard, so yeah. Tiredness come down. Yeah, see, right? Brother, yeah, go and kick back, yuh know, man, give him, same time, man, give him, man. Yuh feel yuh a doze away. The same time I talk, yuh feel yuhself a doze away, right? Yeah. How she do? How she do? How she do? How she do? She gone. Rasta, man. Yeah, Rasta Jackson. Yuh know it goes already. We have man like run out of breath inna the building. Talk. Yuh know, so we are on the movie. So right now, Rasta Jackson have waking up. Since Prefect, no more sleeping. Yeah. The laughter, cry, laughter alone. And give me away, 'cause sometimes they are talking about talk to you. Yeah. Give me away, no, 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 we stop, we stop. Run out of breath. Yeah, mi a seh no, man. Yeah. Run out of breath. Run out of breath. Run out of breath, and mi nuh start sing yet. Run out of breath. Run out of breath. Run out of breath, and mi nuh start sing yet. All donors, big up yuhself. Extended family, big up yuhself. All subscriber, big up yuhself. 'Cause mi run out of breath. Run out of breath. Run out of breath, and mi nuh start sing yet. Run out of breath. Run out of breath. Run out of breath, and mi nuh start sing yet. Big up Kino pon the block. a program. Hey, big up people all over the land. Hey, run, hey, run out a, hey. Oh, kind of loving Father Jehovah God who is up in the heaven. Yeah. Please, I'm asking you for health, strength, and protection. Not just for me, but for everyone in the entire universe. Amen. Amen. That is it. Jackson with the rhythm. Yeah. Dum dum. Dum dum dum. Dum dum. Papa dum dum. Du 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 dum. Papa dum dum. Du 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 dum dum. Papa dum dum. Du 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 dum dum. Papa dum dum. Alright, again. Because a we am the Dream Team Posse. A we am the Dream Team Posse. Come on, a we am the Dream Team Posse. Come on now, we. We are the Dream Team Posse. Because we build rock all the town and rock country. Hey. Rock all the world, all in a city. We are the Dream Team Posse. We are the Dream Team Posse. So we mash it in a town, build it in a country. And anywhere we go, people dying fi see we. We a drive on the road, dem a shout Teenie. We drive on the road, dem a shout Movie. A shout Bo, and dem a bawl out fi we. Dem a shout Keen, and dem want we do something. He said that we are the Dream Team Posse. We are the Dream. Well, bossy. We. So we take it easy. Because the we. Big up we donors, you see. We. Big up we exit family. We are the Dream Team Posse. We love everybody. We, everybody love we. We are the Dream Team Posse. Big up Kino, him a the leader, you see. Dem man, dem make things well easy. Well publish, I like we see. The whole world a fi look and see. Bang! Yo! Yo! Whoa, you know? Whoa, you know? New Year not once but twice, you know? Yeah, man, for real, man, you see? The bling, the bling. Yeah, man. Ice, you know, whole heap of ice, mi a seh, you see? Dripping. Yeah, man. Dem know New Year not once. Just come out of the fridge, you know? Yeah. So we just, you see? Yeah. Yeah, man. Bo. Yeah, man. And Frankie. Yeah, man. Frankie seh him have something fi drop, you know? Yeah, Frankie, something fi drop. Yeah, man, things sound rough, mi a seh. See, one good thing about music, you know, when it hits you, you feel no pain. Hey. So hit me with music, hey, vitalize me with music now. The Trench Town Rock. You can't watch that. Yeah. A Trench Town Rock. Big fish and sprat. Hey. A Trench Town Rock. Reap what you sow. A Trench Town Rock. And only Jah Jah know. Yeah, man, Trench Town Rock. It's Kingston 12. For some groovy. It's Kingston 12. And we groovy. It's Kingston 12. In Kingston 12. It's Kingston 12. Why you a go long so? Yeah, man, you know. Why you a go long so? That Trench Town Rock. Yeah, man, yeah. Father Bob, you know. Yeah. You know, live. Live from yourself, you know. Yeah. One Bob Marley, you know. One Bob. One team, one everything. You see mi a seh? Frankie. Frankie, you know. Oh, yeah, yeah. That is it. Frankie's not Frank White, you know. Yeah. Frankie, you know. Living Ghanaian. I wanna talk about Frankie Paul. Yeah, no, Frankie Paul, you know. Straight Ghanaian, you know. Yeah. Yeah, man, I'm a Ghanaian, you know. Yeah, so like the roach, Ghanaian, dem roach, you know. Yeah. Yeah. You see mi a seh? So, yeah, man. Frankie Lion. That is it, guys. That is it. That is it. So, you know, so whole a vibe. Psych up yourself now. Go take on the road, you know, in a positive energy. You know, with a vibe. Mother Teresa deh a go on pon the wings. Yeah, man, just go and hold it to all of my donors, extended family, subscriber, big up Kino Life in Jamaica, make it reach 50K. Okay? And that is it. Yes, guys, so we're going to head to Spanish Town now, you know, to see Gracie, you know, and give her some donation, and also give her, we have a box of grocery for her. And she was also telling us about someone else as well too, who she always share her grocery with. So we're gonna hand them a box of grocery as well too. So guys, so stay tuned on the journey. Remember, put the thumbs up if you haven't put the thumbs up, if you reach this far, you know, and check out Kino Life in Jamaica. Check out Frankie Lion. So let's go on the journey to Spanish Town. Jerusalem. Frankie. Spanish Town. Alright, mommy. Alright, bless up. Yes, guys, so we here now in Spanish Town. You know, arrive here, well, so we here to see Gracie. People from Trench Town. Trench Town, like, You can remember which part? Yeah. Yes, sir. Weh di place weh? Yes, weh di walk? We do walk right at gate, so we come up. Exactly. Yes, sir. No, 'cause mi see yuh walk deh so. And that's how we did walk, but it never wet when we did come up. Go on here. Go on here, Frank. Dem get rain down here. Oh, yeah, I remember, yeah. And the old lady too, yeah. Remember? Yeah. See you again. See you again. How you doing? You alright? Yes. Hi, baby girl. When mi friend dem, mi want to him, Dimango. Dimango dat country. Still dat country, see her. Yeah, she never get to come up. How you doing? You okay? Yeah. Mi want see Dimango, man. Mi long to see her. Yeah, mi nuh long to see her. Meet her in person. In person. How you doing? We're not doing good, you know, but mi a give God thanks. Right, yeah, yeah. And this is a friend of mine from singing the other from Africa. Hi, Mama, how are you? He's from Ghana, so we bring some Ghana, you know. I saw, I watch your video, you know. Okay. Yeah, from Kino, and it was nice. And, she was singing. Granddaughter was singing, and I remember, that's what, when I saw her, I said, yeah, I remember. Yeah, happy to see you guys. Yeah, man. It's all right, you know, but as I'm saying, yeah, man. Check it. Him a game, man. Bless. Him, as I say, I'm giving God thanks. Yeah. Pain inna the body, mi head, and mi have one teeth I want come out. Dem a charge mi 2 days to take it out though. Oh. $14,000. Mi nuh have it. Later, that hurt mi. Dem too expensive, man. Dem go arm and leg. No, sir. I give you a warm time. I give you, I say 'cause the time, it's because the time cold, man. The time is very cold. Oh, so I give you a warm time. I want to take it up, but mi happy to see you guys. And the donor whatsoever nuh send fi mi, although mi nuh see a yet, give thanks. Yes. God bless all the givers. Whosoever send, yeah. God bless you all. And may God continue to bless you and provide that you can help others. You know? Mi eye dem, mi a see unu, you know, but the eye dem foggy bad. Oh, so you see us blurry? Oh, so you cannot see we clear, see? No, no, not so clearly. Can't make. Mi need fi go, mi need fi go, mi, another that mi done mi glasses. Mi have on the glasses, mi see unu much clear, but mi last see, mi can't find weh deh when unu come, come see. So you cannot make out no one? Mi, yeah, man, mi make it out, but mi nuh see unu face so clearly. Nuh see unu face so clearly, but mi know, mi see she inna white, but the face part. Yeah, that's Mother Teresa. Mother, oh, which one a dem name Mother Teresa? Another white. Ah, she. Then mi a tell her seh mi see her, mi see her, man, but mi nuh. The face part, mi can't make out the face part, so, yeah. 'Cause the eye dem foggy. Nuh can see something a go pon it. Okay, and you have the, and the war chef there. Yeah, what? Mi watch it, mi watch it, then mi just cook a storm. Yeah, man. Yeah, cook up a storm. Respect, man, yeah. Yes, man, respect to all, man, yeah, man. And you have the Rasta Jackson there as well, too. Rasta, him always a follow through the lane, no? Follow, follow, yeah, you follow through the lane. Yeah. No, watch it, no, man, no, watch it, no, man. Watch it, no, man. Mi happy see unu, man. Yeah, man. God is good, man. God is good. I mean, just a reason mi granddaughter and I tell her, seh, you know, seh God good, God bless mi. You see, when you pray and ask God for things, He open the window of heaven and just, when He don't open one window, you know, He open many window. True, true. You know? And mi happy, mi happy fi unu, man. Mi happy fi unu. Yeah, man. Happy fi unu, man. Well, we happy coulda reach out and we coulda help and the excellent family that watch the program, you know, dem hear your plight. And then we need to reach out. Mi nuh read some a di comment, yuh know, dem seh, why mi nuh ask food fi di poor? Mi go over food fi di poor, dem nuh have no size wheelchair. Wheelchair over there. A di same size like what we get. Okay, okay. Dem have over there. Yeah, so di size a di problem. Yeah, di size. But mind getting it, man, because mi tell yuh, if mi have it, mi can go and come pick up. Yeah, mi have one cold inna di back a mi throat, yuh know, move, so somebody seh to mi seh mi fi buy, it's a golden seal, but it expensive bad. Oh, it expensive. If yuh one likkle ounce like so, a $1,500. And dat alone can do. Yeah. Sorry. Yeah, yeah. But mi know seh God a come through. And mi tell yuh seh, mi God fearing. And anything God promise yuh, him nah turn him back pon yuh. Yeah. God always come through. And him seh yuh should ask, right? Ask and it shall be given, seek and you find, knock and the door shall be open. And him a open di door. Of course. Him a open di door, man. And mi a ask yuh, yuh donors, mi a ask unu fi one tablet fi mi granddaughter, please. Okay. And thanks. She? She, yeah. Okay, so she's asking for a tablet for her granddaughter. So you want a tablet? And I tell yuh di truth, yuh know, a nuh really she mi a get, because she have one likkle one. A di mi other granddaughter, she nuh have any. So mi ask on di behalf of she. Okay, okay. Yuh know, so she already have one already? Yeah, she have a likkle one already. Oh, so you have another granddaughter? Yeah, mi have another. Yeah, she want to do her homework. No. Oh, different. Yeah, different father. So a which son dat? Dat, ah, Jesus. Mi other son weh mi nuh tell yuh bout. Okay, okay. So mi bring di grocery mi tell yuh bout di last time. Mi tell yuh seh fi di gentleman? Mi nuh beg something? Yeah, no, 'cause remember di last time mi tell yuh seh mi go bring some grocery because we have someone dat meant to drop off some grocery. Yeah, yeah, yeah. And mi seh mi go save a box. And yuh also mention your friend dat yuh always share your grocery with. Yeah, him name Charles, him live down deh so. Charles. So mi also bring one fi him as well too. Yeah. Yuh know, so you'd have to probably direct we also, yuh know. Yeah, yuh nuh know Charles live deh, Delia? Mi nuh fi go fi wheelchair fi mi push yuh and go, and then follow mi go down deh. So first, mi go give yuh your box, yeah. Yeah. This is your box of grocery, and it's coming from Beyond the Wall Covenant Ministry. Yeah. So if you was watching that video. Yeah, mi nuh watch it. Yeah. Mi nuh too long nuh watch it, yuh know. Okay, so this one Beyond the Wall Covenant Ministry. You know, for blessing you with this grocery here. Yeah. You can see what you have inside there. Yeah. You know, you have bread, you have crackers, you have sugar, you have flour, you have cornmeal, you have rice, you know, you have soap, you have boogie beef, you have oil, and what in there. You know, from Beyond the Wall Covenant Ministry. Thanks, Beyond the Wall Covenant Ministry. God bless you. I wish your store basket will never run dry. Yes. And that you can help each and every one weh need, like myself. Yes, yes. I'm so happy for you guys. Yeah, man, I will give thanks who could help as well. Yeah, man, mi happy, man, mi happy. Mi nah look out fi myself alone, yuh know, mi, yuh know, people weh in need, I know, yuh know, him blind, di man is blind. One son him have, and him and his son a help, but di two a dem down deh, two bredda. One get shoot up, him cyaan move. Okay. Cripple up pon di one place and a him one. So it really hard fi him. So anytime mi get whatever mi get, mi always share or ask fi help wid dem. All right. So I also have some donation for you as well too. You know, dem reach out and help out. Yeah, man, mi appreciate. Help out as well. Thanks to di donors, although mi nuh get yet inna mi hand. Thank you, donors. What, whosoever send, thank you. May God bless your store basket. May never run dry. You know? Yeah, so, Mi nuh read di something else, di one a di donor seh him woulda did buy di phone. Mi hear mi too now. Mi pray when dem a come and di money, mi waan see a phone. Yeah, 'cause yuh have other donor contact mi seh dem go try and get a phone for her. Yeah. You know, so dem reach out, you know, but dem seh yuh get a phone, so eventually, when the time is right, you get a phone. Yeah, so you don't have to worry. So all this thing, oh shit. So we have some donation here for you. You know, we have $10,000 here for you from Daniela from the USA. You know, to help out the situation. Thanks, Daniela, for the $10,000. God bless your store basket. May never run dry, my sister. I don't know if it's a man or a woman, but Daniela. It's a woman. Thank you, Daniela. God bless you. Mi get it, $10,000. God bless you. All right. tonight. And you have Daniel and you also have Wanda as well too, from California. $5,000 here for you from Wanda from California. So Wanda from California. God bless you. With what money is again? Mi not mi 5,000. $5,000. One, two, three, four, five. God bless you, my sister. My glasses are coming down, you know. Thank you, Jesus. Help me put my glasses. Yeah. And you also have another donation here as well too from, so okay, so this is for your granddaughter. Which one of them? This little one here. Oh my goodness, you get money. You get money. So you got $2,000 here for you. $2,000, take it and tell and say thanks. From Denroy. Thank you. Denroy, thank you, Denroy. Thank you, Denroy. Yeah. So give thanks to Denroy. So to Denroy from New York. Denroy from New York. Thank you for sending $2,000 for my granddaughter. God bless you. And we also have a donation as well too. So this one is for this to buy the shoes for your granddaughter, for her, see the school shoes. Yeah. You know, and this is $7,000 here from Denise from Florida. Thank you, Denise from Florida. God bless you. My granddaughter can get her school shoes. God bless you, my sister. Thanks very, very, very much. Yeah. Thank you very much. Okay, so that's the donation. Yeah. So, and you say they want some zinc as well too, right? Yeah. So how much zinc you say you want? Tell you the truth, you know, eight sheet of zinc mi did ask, but the whole thing waan change because dem, the zinc dem rotten. But whatsoever mi get, mi give thanks until when more come. Yeah. So who woulda buy the zinc dem for you? Mi woulda ask mi husband fi buy it or mi son. Or your son? Because mi can't go round move round fi go buy it. Because true, the distance from where I am. I woulda glad if, I mean, I tell you the truth, you know. Woulda glad if you did buy the zinc, you come, you know. Yeah, but it woulda be too far from where I'm coming from. Because remember, I'm coming from Trench Town and we're in Spanish Town. Okay. So it have to be a Because you, hold on, you see town hardware, more cheaper than the one. Yeah. Yeah. True, yeah. Yeah, so but we have to have a van fi bring that as well. Okay, mi have to go buy it over here since as you're there far and you can't put it out of your way. And you have other people fi attend to. So what mi a do, mi a give you the donation with, for you to be doing the right thing, fi getting the zinc. So yes, man. Yeah, when mi buy the zinc, mi call you and make you come with it. Yeah, so we have to show the extended family dem that this is the zinc that you bought. Yeah, yeah, man. Mi buy it and you come with it. As soon as mi buy it. Yeah. Yeah, man. So this is a donation here, you know, fi help out with the zinc. Yeah. And we have 43,000 here. Yeah. You know, this is coming from someone that cares, you know, and wish you all the best. Okay. You know, so this is 43,000. Come here, young one, come, come. Watch her face. She have 43,000 in her face. What now? Come right here. Your mouth open wide when you hear 43, right? Buy the, buy the So count that, 43,000. Yeah. 45. 43,000. 43,000. Thank you. And that's coming from someone that cares and wish you all the best. Someone that cares and wish me all the best, God bless you. And your store basket may never run dry. 'Cause you help somebody who in need. Thank you very much. God bless you. And also, we have another donation as well too, which is this one is for also the same thing to help buy the zinc. Zinc, okay. And buy the shoes, school shoes for your granddaughter, same way. So okay. If the 7,000 couldn't make up, you can get the rest from this to buy it. And for the rest of your zinc, if that 43,000 couldn't buy it, yeah, you can take it from here as well to do the same. So this is coming from Ray from Florida, 28,000 here from Ray from Florida. So Ray from Florida. So I make sure you count it first, and then after you can tell them. 28,000. Ray from Florida. That's a go and look for, go on, man. 28. 28. 28,000. Thank you very much, Ray from Florida, for the money to help me go buy my daughter, my granddaughter's shoes and the zinc. God bless you. May God continue to bless you, to continue to give. And that mi can get the zinc for my house, 'cause when the rain fall, mi nuh want wet up. Thank you very much. God bless you. So that is all the donation now that we receive, you know. Thank you. And I'm wishing you all the best, see mi? Like what they're wishing you all the best. Yes, thanks very, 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 very much. See mi? So we just hope for the best for everything. So all you just do is get the zinc dem and everything, you know. Yeah. Anytime, as soon as mi buy the zinc dem, mi call you. Yes. Or mi video it and send it to you. No, man, you just call mi. Or mi call you. Yeah, so we can come highlight it so they can see that the money is going to the right reason, you know. Yes, thank you very much. Oh, Tuesday, Wednesday, so mi go look bout it. Yeah, 'cause if I coulda done it for you, I coulda done it from all the way. Honestly to God, mi woulda glad if you did done it fi mi. But it's like being too far, yeah, yeah, and it will probably cost more. So if dem sell zinc down here, that'll be more cheaper for you, you know? If the hardware, if you have hardware down here, right? Yeah, yeah. Yeah, so the hardware down here, you know, that'll be more cheaper, you know, so. Mi a go ask mi son. Yeah, mi a go ask mi husband or him, yes, mi can ask mi son. 'Cause sometimes mi husband him deh pon the hustling. Yeah, yeah. It nuh well charge. Yeah. So just make dem bring the receipt. Yeah, man, yeah, man, yeah, man. Mi make sure, yeah, man, yeah, man. Yeah, man. 'Cause you spend the money, you know, you supposed to see what your money a spend for. Yes. Because you have some people really dishonest, you know. Dem ask you something and dem tek it do something else, and that's not right. Mi ask it fi the zinc, and a zinc mi want, and a zinc mi get off fi mi own benefit. Yes, yes. You understand? And so she can get her school shoes as well to help with her back to school. Yeah, man. You know, and so dem seh there's someone that promised a phone, you know, so just Yeah, mi nuh read it, mi nuh read it in the comment and somebody did promise her a phone. So just keep your finger crossed that you get your phone. So whenever your grandma call, you can go and assist her, okay? Alright, so we give thanks to all our extended family. Thank you so much for reaching out, you know, to Miss Gracie and family and the young ones. So what you gonna do with your money? She gonna put it in her saving plan. Oh, you know, what you gonna do? What you gonna do with the money? Talk now. Shush. What you gonna do with your money? What you gonna do with your money? Can I buy KFC? No, that's all the part of your mind food. You have to save it when you go to school. You can pay for extra lesson. Tell him. She's still thinking about it. Where you going to do with your money? Yeah, she's thinking about it now. She's definitely thinking about it. Delia, please go take up this. So Mi a go make you go down a the, mi a go make you go down a the, down a the. Yeah, so we can do this. I don't dare so. Okay. Yeah. No, she has to take out the soup out of the box. Yeah. So now the bread nuh dry, the smell of it. You take it out. Yes, guys. So we give thanks, you know, thank you so much, our extended family, for blessing Gracie and family, you know, for the donation. Thank you. And Dean, more come look fi mi, Dean. Dean want go more, mi want to meet you in person. Yeah. Mi watch yuh every day, mi meet Kino, mi can't meet you. I want go on, weh yuh deal with? Mi love yuh, Dean Mungo. Mi love the whole family, 'cause mi watch you guys. Yes, yes. And God bless you. You know? She will definitely have to come look for you. Yeah, man, mi want know her, man. Mi want meet her in person. Mi want meet her in person, man. Mi a tell yuh, mi love her like how mi woulda love. Mi nuh get no daughter, you know. You nuh get no daughter. So mi woulda just adopt her fi mi. Aye. Two daughter dem, man. No, man, a granddaughter dem. No, man. Daughter, daughter. She want a daughter for herself. Want daughter fi myself. Right, right. Like how her mom deh, if yuh nuh know, mi feel proud when she seh she haffi send back money home to her mom fi carry to fi church. I was feel so proud and honor my daughter. Yes. You know, you have to give back to the Lord. She have a kind heart, man. Yeah, she have a kind heart. She kind heart, so, and you know seh old, and the one that weh yuh give mi deh, you know, the old one. But as mi seh, if mi get the other one, mi a give away. That one, the front wheel a get trouble. If mi get the other one, if God, any donor, please, mi a beg unu do. Unu see weh unu can do fi help mi with the wheelchair. Mi happy at the money and the donation, but mi nuh happy like when if mi did see wheelchair, but mi more happy 'cause mi woulda more independent and mi can push myself round fi help myself, because mi want, if I am sweetie and bag juice, mi want go do something fi myself. Mi nuh, mi tired of sit down and depend pon mi husband and nothing nuh too too a gwaan fi him. Yeah, yeah. And mi children, dem nuh inna a position fi really help mi. Yes, yes. So mi want the wheelchair, man. If mi not even get the motor one, but I like the motor one, that woulda good. But if mi get the other one, the bigger one. Yeah, yeah. I just want something bigger than what you have. Yes, man. I'm so happy. Yes, guys. So the wheelchair weh she have, I would say it's really small because she's, I mean, she said she. And the old one, that the one weh mi tell yuh, the new one weh one lady give mi. Okay. When abroad she give mi, send it come give mi. But a the same size. Mi park it up inna the house round there so that that one can't get anybody. That old one here, mi can go and move round with it. Yeah. You know? Alright then. So, but I drop off the box now. Eh? I didn't have an electric wheelchair, let me see it again. Oh. Because mi put people just over there so, you know. Mi ask dem, yeah, but right back away so. But mi ask dem fi give mi the bag. And dem seh dem nuh have the size there. Dem nuh have the big one fi mi. So it come like the big one dem hard fi get. You see? Yes, you take the box out of my box? Yeah. Close it first, huh? Close it. Close it. Yeah, no, close it first and bring it out. You want push it out. Take this. Take the box. Yeah, give me box. Come, Frankie, just push out this thing. Can you manage? Oh, Frankie, go on, go through, Frankie. Go that way? That way. Here I am. I know. No, mi can't walk without you, you know. Come here, come here, oh. Oh, you have to walk with it? Come here, hey, hey, my name Hold on, Frankie. Frankie. Can't come, Frankie. Unless you want hold the whole chef hand. Yeah, man, come on, man. Wait, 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 mi a come and put it. No, it's alright. It's alright. Yeah. Money, I buy food now for eat. No, buy no food. She love cornflakes. You see cornflakes weh you carry with you, my God. Nobody can get. Nobody can. She finish it off. No, she a little bit left out there. Love the cornflakes. So you gonna buy cornflakes with that money? No, cornflakes. No? Come on, man, man, yeah. Go on, look, look, go on, go on. Yeah. Take your time, you know. You know. In Africa, so we have to deal with it, you know. Yeah, man, take your fourth and fifth and third parents, you know. You put pride aside, you know, 'cause from one more. Yes, sir. Come on. So go push it. Yes, if you can push it back out. You coulda pick more, man. Yeah, man. So what's up, man? Good. You know. It bark quite good, you know. Oh, the bark part of it. Yeah, man, it better than the leaf. Oh. So basically, guys, this wheelchair is too small for her. The key, your granddaughter will keep them. No, man, alright, I'm gonna do it. So, yeah, so this is how she have to use it. She know where. She don't know which part. No, I don't. I just. She don't know where it is. She know. But she knows. Man, take your time, see. So she don't really come outside, so she don't even know where. Yeah, she know where the person is. So this is a struggle weh her mommy have to go through because through the wheelchair where she cannot fit inside it. So if she coulda fit inside now, she coulda easily well just push herself or we coulda push her. But she cannot fit inside it. Is it far down him live? No, man, just right there, so you can see the Okay, okay, that's right there. Alright. Oh, yeah, man, just take your time, man. I just look like hold on pon shoulder and hold on pon Frankie and man, you know. Yeah. And there we start, you know. You know, it nuh really have no name. It nuh really have no name, you know. Yeah, video. Somebody a video. Frankie, the bike, so. How much charge you do? Other, no, other, no. No, the one there. I'm sorry, little girl. How much are you? You tell me. Charge! Yeah. Oh, in here, sir? Yeah, right there, sir. Charles! Him in there? Charles! Charles! No, come here, come here. A Gracie. Oh, bless you, bless you. A so help mi carry fi him. Oh, no, I see him. Yeah. Yeah. Can't come talk. Mi can't come in deh wid di chair, yuh know. Mi can't come in deh wid di chair. Look at the What was it? A dem people deh, a some YouTuber. And dem a help mi, so mi a try seek some help fi stop do him here. A son dat, yuh know. A son dat. Yeah. Okay. Yes, yes, sit down out there wait for him. Yeah, man. Alright. Yeah, man. Yeah, mi a nephew. A two a dem, yuh know. Oh, yeah, nephew. Yeah. Okay. Some people are, Ush. Kino from Dream Team. Oh, Kino from Dream Team. No, probably a something him a promote. The charity, man, with the charity. Oh. Oh, him blind. Oh, so it a go go pon YouTube and dem something deh, yuh understand? Yes, 'cause a Gracie. Gracie tell mi bout yuh because we did give Gracie some help. Yeah, man. And she Sick of here pon August. 1 year and almost 4 months now. Can't help myself, man. That's why yuh fi leave mi go out again. Yeah, 'cause she tell mi seh whenever she get anything, she always come give yuh Yeah, man, a sure. Helping and, yuh know, so Yeah, man. Somebody bring a box of grocery here for you. Yeah, man, thank you, man. To help out. Yuh know what thing yuh do fi mi? Thank you, dat. Yeah, so him name Charles. Charles him name, yeah. Mi a first one, yuh know. What him name? Judge. Judge. Yeah, Judge. A Bunny, Bunny name, but a Judge dem call him. But mi bredda, man. A yuh bredda? Yeah, man, two a wi blind. Oh, him blind as well too? Yeah, man. Him did get injured before him blind still. Oh. During the violence and so him get injured. So, Oh, blessed. Yeah. Yeah, so him get injured during the violence? Yeah. See mi here. Eh? Blessed. Respect, yeah. Eh? Respect. Respect, man. Yeah. So, Esther. We bring some, mi haffi go try bring him something next time. Eh? No, I need somebody. I say hunger. So we seh the violence round here you're talking about? Yeah, man, years ago, mi a talk like 10 years or more. Yeah, yeah. So how long yuh only get that Food for the Poor house here? Food for the Poor house. And this a Food for the Poor, right? Yeah, man, two a dem a Food for the Poor house. Hold on, mi a try go back and remember. I will share the food for, when I get dem Food for the Poor house. Around 5 year. I can't 5 year, man. It's about 20 years now. 20 When I get dem house, 2023. A so? Mi remember. Not 23. 2003. Or something like that. 2003. Yeah, man. Somewhere deh so. Okay. Well, good while, good while now. So, I guess dem nuh get no form of support otherwise from that, right? We don't get no support. Sometimes church people help dem and so. Okay. Sometimes. And so they have people pass round, they give dem little food. Same like the charity event. Yeah, yeah, yeah. No, dem seh charity dem a work. Yeah, man. Dem a put it on YouTube and such. Yeah, so, you know, hopefully we can get some support. So Yeah, man, do that. If anything we can get, you know, fi help out with some grocery and things. So you are the person where mi have to come to 'cause a you help out. Responsible. Yeah. So you live right there, sir? Brief, yeah, man. Right there, sir. Get slack up here. You want some brief? Yeah, man. Okay, what size brief you wear? Underpants. Underpants. Yeah, you don't get that now. Underpants. Small, small, mi a tek. Small. Yeah. Or mi, a medium that thing. Medium. This is still big, you know. If we Still big, man. So you don't want small. Small, you know, man. Okay, so guys, as you're watching, as you can see the situation here, you know, it's not far away from where Gracie is living, you know. So as Gracie always say, whenever she get anything, she always try to come help him. They always say Gracie just live, man. Yeah, so yeah, she carry dem come. Yeah, so she was like telling me. She introduced dem. Yeah, like Gracie introduced us to you. But you saw Gracie get mash up. Like mi seh, I can't walk nor nothing. Yeah. Mi nuh think dem know her so much, you know. Dem just do charity. Yeah. That's all. No, we know her already, man, 'cause we come and she tell we her situation. Yeah, oh, oh. So we just come back and give her some support. Say what? Okay, okay. We were sitting there with her, run a post office. When you give poor people sitting. Yeah. Mi and yuh used to walk round and get that box and sitting, you know. Yeah, man. So what caused you to lose your eyesight? Well, I can't tell you, doctor seh glaucoma. Is it glaucoma? Yeah. Oh, okay. And mi tell yuh though, mi sister blind too. Mi mother blind too. Mi granny blind too. So yuh see seh inna breed. Yeah, yeah. When yuh can't get rid of it. Lose dem sight. For mi, mi inna di same thing now, yuh know. Yeah, yeah. Yeah, man. I, always. So yuh worried about that, like how yuh inna di family too? No, mi nuh really worry. Mi trust seh mi nuh lose mi sight. Okay. Just trust that. So, well, see, alright, see this box of grocery now. Dem known as Beyond the Wall Covenant Ministry. Yuh know, with some grocery here. Dem come and check it, man. Yuh know, it's coming from Beyond the Wall, yuh know, Covenant Ministry. Yuh know, yeah, man, we glad to eat, man. We can help out, yuh know, so. Oh. Yeah, biscuit all in it too. Yeah, man. The biscuit in there as well too. Yuh know, and we have oats, rice, sugar, bully beef, mackerel, oil, bread. Yuh know, we bully beef, yuh know. Yeah, alright, so yeah, bully beef. Take it with the hard bread. So yuh can thank dem. Thanks. Beyond the Wall. Thanks very much. Where, Beyond the Wall. Beyond the Wall. Covenant Ministry. Beyond the Wall Covenant Ministry. Yeah. Thank you very much. Nuff respect. With bully beef, with bread and anything there, yuh know. Yeah. All flour too. Yeah, man, so flour in there, yuh have oats in there as well too. Yeah. And milk. Alright. Yeah, yuh coconut oil in there too? Yeah? Yeah, yeah. Yuh coconut oil in there? Yeah, coconut oil in there. Yeah, man, give it thanks, man. Yeah, man. So, guys, so if yuh watching, yuh can give us support. We have, what your name, my general? Orlando. Orlando. So we have Orlando here, who is the fittest one who can help dem out, yuh know. So if yuh get any support, yuh know, I'll be come checking yuh. Yeah, man, regular. And the support here where yuh can help dem out, yuh know. Yeah, man. 'Cause as yuh can see. Your name is Dino. Kino. Kino? Yeah. Oh, oh. Kino. Charles, Kino. Charles. Charles. Yeah. So then yuh can check mi out on And that was Alfonso Wah. Alfonso Wah. Yeah. And next brother name Patrick Wah. Patrick Wah. Yeah, man. I'm seh we really need the help over here, yuh know? Yeah, man. Yuh know, that's what we try to do, yuh know. Help as much we can help, yuh know. So we're asking for the support for this family, no matter how small it is, yuh know, we can help out with some grocery. Good, a good people. Anything. Yuh see round here? But, yeah. Yuh haffi give thanks. Good people help yuh out, man. What beat a man carry all $3,000 come give mi. Yeah, yeah. Yeah, man, him good, man. Man give mi 2,000, man give mi 1,000. A so it go. Yuh see, right now Christmas a come. A four friend mi have America. And the four of dem a brother and sister, whole family. And when dem come, if I want $3,000 each or $4,000, give it. Yeah. The three, four of dem. Yes, yes. I will give thanks, yuh know. So at least we will try and play our part. See when mi, yuh could probably mi nuh have now. When mi nuh get something from dem, yuh see, like when mi a sick and gone with doctor, fi pay mi taxi fare, $2,000 that. But then when mi just get it somewhere. For some people give mi, a beg mi, dem can give mi. Yeah, yeah. Yeah, some of the time. All right, Charles. Yeah, man. As I say, so we can do about the money business, yuh know. Yeah, man. A March mi a go back down. Yeah. Inna March. Inna March. We come from last month we come, we go there. All right then. So we go see what we can do for you. Yeah, man. All right. Thank you, man. Thank you. Go and take it to you, yeah? Yeah, man. We go try and get some underpants for you. Thank you, man. If yuh get pants fi mi, if yuh get pants fi mi, if yuh get pants fi mi, 32 waist now. 32 waist. Yeah. So yuh have cane stick fi walk it? Me? Yeah. One likkle. Him nuh really, yuh see, like when yuh look move inside, him nuh deh more than from him bed to bathroom. Oh, yeah, one likkle stick here too. Yeah, one likkle stick already. Okay, okay. So and this likkle stick can use balance and such, yuh know? Okay, okay. Yeah. The food they lose, yeah. Yeah, yeah, man. So people, as you can see the situation here. Yeah, man. People really need help. So we thank you for your do for me. Yeah, man. Take your time, man. Take your time, yeah? I have to take my time. Feel me, feel me, I feel, yes, if you go in your house. Lose weight, maybe a slower, similar size and that. Orlando, may I take a number fi yuh? Yeah? Yeah, man. So if can whenever, write it down. Yeah, so whenever mi come, likkle, take him number, yuh phone on yuh? Take his number, so whenever I'm coming over here, I can call yuh, so yuh hear. Right? Alright then, Orlando? Yeah, man. Alright, big up. Yeah, yeah. You can tell him the YouTube Kino Life in Jamaica. KINO, yeah. Life in Jamaica. Life in Jamaica. Yeah. Alright. ORLANDO. Orlando. Yeah. So Orlando, yuh a wash? Yeah, take care. Wash and thing, yeah? Alright, take care, yeah? Take care, yeah? Where turkey, yeah? Eh? Yeah, so what? So I want that. I don't want. Him wear pull-ups, Pampers. No, him nah wear no Pampers. Him have a seat weh dem donate, like, food fi di poor. Chimney dem. Yeah, di chimney. Alright then, so we see what we can do. No, di injury deh, I think a di truck injury, 'cause him used to sell cashew, yuh know. Him sell cashew? Yeah, before him get shot. So him get dat injury inna him forehead right deh so? Yeah, di truck injury. Oh, so a di shot weh him get? No, him shot down. Yeah. Shot down. Him get di truck injury. I did, sometime early 90s. 'Cause mi did a likkle pickney. Oh, when him get di No, shot, mi a big, big enough. Yeah, yeah, shot about couple years ago, 10 years ago, yeah, yeah. Yeah, mash him up more. Okay. Alright, then, hold on, though. Situation sad, so we're gonna pray and hopefully we can get some grocery support, yuh know? Yeah. We can come help him out with some food. Yeah. Whenever we can. Alright. So, yeah, take care of them. Yeah, man. As him show yuh, him get help otherwise sometime. Yeah, yeah, yeah. Alright then, Orlando. Big up, yeah? Respect. Yuh have Wi-Fi pon yuh phone? YouTube? Yeah. A service pon yuh phone? No, mi nuh have no service now. Okay. Yeah. So yuh can ask Grace and dem can show yuh di website, yeah? Alright, take care, uncle. Yeah, yeah. Kino. Live. Thank you. Live. In Jamaica. Alright. But once yuh type in Kino. First Kino, mi a go see di rest a details come up. Yeah. When yuh put in KINO, yuh see everything come up. Alright. Yeah? Yeah. Jessica. Alright then. Alright. Alright, yeah. Alright, yeah. Respect. Dem talk strong, bro. Dem touch mi. No lie. No. It's not an easy road. Grace, yuh come back round. Yeah, you put the money. Everybody, I have a friend that you know. Yeah. Nigeria, you know. Okay, big up, big up. What happened? Yeah, yeah. Nah, come on. Yes, guys, as you can see. Yeah. As you can see, the situation, you know, is not so wonderful. You know, because when you're in age, you know, we know we're getting old, but you don't want to be living certain way when time you're in certain age, at least, you know. So you can know it feels sometime in time you really have nothing to look back to, you know, when you're reaching age. You know, so it's sad sometimes in life how people have to really live, you know. People have to really go through in life, you know. So all of these house in here, it's like it's food for the poor, you know. Yeah? So Gracie, Yeah? I'm gonna run now, yeah? Yeah, no, I pray dem go phone on the phone now. Yeah. Jackson. No. Come deh. Come, likkle, come. Call Frankie. She's gonna pray before we leave. Yeah, man, if you pray God guidance, who no guide. Yeah. Likkle. Nikisha, put deal, put that. Frankie. So Orlando is here as well, yeah? Yeah. Let us pray, 'cause no can make no left. Mi soon deal with dem. Mi a go pray. Come, we a pray before we leave. Before we leave. Come on. I'll talk to you later, yeah? Let us, let us pray. Yeah. Our Father who art in heaven, as we come this hour of the day, Lord, we ask you, dear Jesus, to have mercy upon us, forgive us our sin, cleanse us now from all unrighteousness. Create in me a clean heart this moment, dear Jesus, and renew a rightful spirit, Lord. Forgive me of all my sin, Lord Jesus, and cleanse me now from all unrighteousness. Lord, as Kino and his crew come to help me and give me the donation, Lord, I ask you to bless every donor now, Lord Jesus. Bless each and every one. Bless my family in a special way, Lord. Lord, remember my friend Charles at this blessed moment about to get help. Mighty God, I ask you to bless his son. Bless his brother, Lord Jesus, 'cause you see, know in need of help, Lord Jesus. I'm asking you, dear Jesus, to cover each and every one of them. Bless their heart, soul, mind, and body. Keep us, lead us, and direct us, and help us, Lord, most of all, to give our heart and our mind and our soul to you, because everything belongs to you. Lord, you say we must seek you first and you will add all things. Thank you, Jesus, for acknowledging me, dear God, that I can seek you, that you send the help, Lord. It don't happen by accident, but I know it is you who touch the heart of the people and touch the heart of the donor, Lord, that they send help for me. I just want you to bless them. Restore unto them more than what they send to me, dear Jesus. I give you all the glory, the honor, and the praise. And I tell you thanks for listening, thank you for hearing, thank you for answering, and give them journey mercy home safe, I pray. In Jesus' name. Amen. Let the word of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight, O Lord, our strength and our Redeemer. Amen. God go with unu. God bless unu, God keep unu, God lead unu, and God direct unu, and continue to do the good. Yes. Kino. Mi love unu, and not because unu do good fi mi. Mi just love unu as a human being, 'cause fi do unto others as we want dem fi do to you. Seh like how mi woulda want help. Mi want help fi others, and mi appreciate what you do and continue to do the good work. Yes, sir. God bless you. And God bless you. Give thanks, yeah? Yeah, man. All right, see you. All right, thank you. Thank you, honey. All right, Mama, take care. God go with you, yeah. I remember fi tell this woman go, mi tell you. Yeah. Mommy, I go with you, yeah. Mi want know her, mi want know her. Yeah, man. Mi want know her in person. Yeah. Before the breath left the body, 'cause mi nuh know when the minute nor the hour, you know. Yeah, yeah. You know, mi want meet her, mi want meet her. Yeah. All right. All right. Come here, sister. Sure, sure. God bless you. God bless you. Give you a hug. Yeah. And give your heart to the Lord, yeah? All right. And dress up like a woman. All right. Woman, you nuh fi dress that kind of way. Your body nuh belongs to you, you know. It belongs to God. Yeah, but cover it up, cover it up. All right. All right. All right, then. Take care, yeah? Yeah, yeah, man. See you later. Yeah. All right, then. I know. Yeah, man. Respect. Yes, sir. See you later, all right? All right, bye-bye. Take care, take care. All right. Yeah, you take care. Baby. Bye. Situation sticky, tricky, sticky, sad. Yeah. So, guys, we're asking for any help we can get for them. As you can see by watching this program, you know, like, it will touch your heart to know how people is living. And that's why we have to always give thanks for life and give thanks for what we have, because you see your life and we're probably complaining, not knowing that people is literally living worse, going through a worse situation that you're going through. So we have to always be grateful, always be grateful and appreciate whatsoever we have and be thankful. You know, because there's other people that are living worse than how we are living. So be mindful and just give thanks to life. Right? Blessed love. guys, so now we here in Doyle. Blessings, here to see Elizabeth, mother with the seven kids, you know, to give her two donation and so see how everything is going. So remember to put the thumbs up, guys. If you reach this far watching the program, put the thumbs up, pass. Oh yeah, bring blacks. You know, put the thumbs up. Just remember to always put the thumbs up, guys, whenever you're watching. You know, like, Daddy. Ah, blessed love, you know. Good to see you. Yes, every time, you know. We have to put in some work. Yeah, man, yeah, man. We have to do what we got to do, you know. Which is right. Yeah, for real. Which is right. Everything blessed, though. Yeah, man, you know the thing, well, man. Good to see you again, you know. Yes, man. And more life and more strength, you see it? That is it. Every time and more blessing, you know. Happy New Year and everything. Yeah, man, Happy New Year and a prosperous New Year every time. Every time, every time. One love and one heart, you know, one destiny, you know. That is it. See? Yeah, man. Yeah, man. Appreciate, man, you know? Yeah, man, which is right. You say now go on with some work. Yeah, yeah. Give me the money. Evening, evening, evening. You can carry it up now. Okay. Come on, go on. Sit down. Come right in time. Material a buy and thing. Elizabeth. Yeah. Wah gwaan? A who deh here? A who nuh like camera? Dem nuh like it. A who nuh like camera? Only. Hide unu face. Hide unu face. Well, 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 well. So we here at Elizabeth home. Nothing wrong. You're working, just coming from work. And so that I do more work. Whoa. Yes, so this is Elizabeth home, mother of seven kids. You know. Yeah, so you want me to get the belt for you? So belt nah change dem. Who fi get the beating? Just send dem fi the belt and tell dem fi come. A you? No. A who? Who fi get the belt? You? No. Who fi get the belt? Your parents ever send you fi the belt for you to get beaten yet? I been through dem stage, eh, when your parents seh, "Yo, go fi your belt." And when you go fi the belt, you're getting whooping. Nah change dem. So guys, as you can see, this is the mother of seven, Elizabeth. This is her living condition. You know, this is why we're giving her some support in any way we can, you know. Mother of seven, can I step in, right? Yeah, man. Yeah. Yeah, bawl pon that. Kids dem. When your mother go work, unu must supposed to must do all the housework. Right? All right, yeah. Run, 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 run. Yeah, man, so guys, as you can see, you know, mother of seven, you know, trying our best. You know, as you can see, this house is falling apart. You know, we're giving her some support in any way we can, you know. You see, house a rotten down. Hold on, let me see if I can, you see? The whole house is rotten, rotten down and everything, you know. And you can see this roofing, you know, everything rain, everything is coming down and everything. So she's a trying mommy, trying her best. So we're just trying to give a helping hand so we can help out a situation. You know, you can see whenever it rains and what's going on here. She have the machete kind of holding up this Solitex, you know. Yeah, so still a go and hold firm, as you can see, you know, and her bathroom here. So she a go and fight the struggle same way. You know, go and doing the right thing. You come right in time and see block a come in. Yeah, it a go cut down. Yeah, that's really, 'cause it a go bust up the house. You can see. Frankie, you see this on the video as well, yeah, right? Man, yeah, man, this is Frankie from Africa. He's from Ghana. Yeah, look. Yeah, man, I'm watching the Watching the video, so you know, see, you take your time and go and buy up some material. Come right in time, so Elizabeth getting some. Yes, at least you have space now, you can stack dem. Mother Teresa. Oh, that burn out some of the rubbish. Like the rubbish. truck dem gone pon strike, dem a tek long fi come wid di ting. Dem gone pon strike? Gone through di holiday. Because dem waan raise up pay. Yeah, I think dem waan raise up pay. Yeah. And then again, unu pay tax round here? Unu pay any bills? Pay it out a wi pay. I shop, when yuh go shop, everything raise. And that's why it's rubbish nuh come inna certain area weh dem nah collect any tax. No bills nah pay. Yuh know, so dem, so di government seh dem nah benefit. Cause amount a work wi do pon di road fi do. But that's how it works, man. Deserve it. It's the only reason why sometimes yuh see dem even come around, yuh know, to even do, to pick up some rubbish, because dem nuh want to get pollute and reach uptown. Yeah. Yuh know, but otherwise, anywhere dem realize dem cannot benefit from, dem nuh waan come deh. Dem haffi do. But true dem nuh want di population go break out inna sickness and go reach uptown, dem nuh want it fi reach. So yuh see, dem tek a drive, wi call it shame face, and come fi do rubbish and bring it up. Yuh know, that's why wi haffi always burn it. So Elizabeth, as yuh can see, mi see yuh trying, yuh know, buying some blocks, so. Yeah. Mi nuh get fi buy di cement because true, yuh know seh, yeah, rain will fall and wi wet up and mi nuh. Yeah. Yeah, yuh nuh haffi buy di cement yet because di right ting fi go and buy is di blocks dem, yuh know, and everything. And yuh seh a builder did come and check a measurement again, right? A next, yeah, di person. Weh a go build it? Sure. Seh. So this is di person weh a go use to build it, right? Yeah. Look fi di paper weh seh 200 block. 200, mi cut off di 200 block off a dis because true a mi sister mi send it to. Oh. But true a nuh she mi did a buy di block from, so mi just send her di rest a tings dem. Okay, okay. Di half roll quarter wire, 12 length a steel, yeah, 12 bag a cement, 3 yard a sand, 3 yard a sand, 3 yard a gravel, and 50 pound a binding wire. How much block him seh? 200 block? 200 him seh. Alright. And him a go close to di, as close to di wall, close to di wall. Oh. Him a go as close to it. Yuh nuh want nobody on di wall? But that's supposed to be a part of your foundation because it's in, yeah. Yuh know, dem don't understand how it works. It's supposed to be a part of your foundation where you render it off and it becomes, you know, and that is supposed to be, but so dem seh, alright then, so. Him labour fi him money, buy di block and something, when mek it become a wall. Yes, avoid all problems. Right, and problem. That is it. So that is it then. So mi have a donation here for you then. Right, and we have from Denroy, from New York. From Denroy, $10,000 here to help out with your situation. So this is 10,000 here from Denroy, from New York. 10. Yeah. Denroy, thank you very much. May God continue to bless you. So, store up your food basket like you never get hungry. So, thank you very much for your support. Thank you. Alright, so yeah, that's from Denroy. I will also have 15,000 here from Campbell. 15,000 from Campbell, from New York as well too. One, two, three, 15. So thank you, Denroy Campbell. No, this is from Campbell. Oh, and I can't, Denroy. The one before was Denroy. Old age. So this is from Campbell. Old age. Thank you very much, Mr. Campbell. God bless you. Continue to support as it well needed, as you can see. Thank you very much. God bless. Alright, so that is the donation we have to help out. And thanks to all my other supporters. Yeah. Thank you very much for watching and sending the support. Thank you very much. God bless. So you can call them extended family. The extended family. Yeah. Thank you. Because that extends down way, way out. Yeah. So way, way across the globe, you know. Appreciated. Helping out your situation, you know, to make it. To make it reach this far, 'cause if it wasn't for the supporters, it wouldn't reach this far. 'Cause remember dem watching from the first video from where it come from with the house, deh right so. You did see that video there? When the house. Yeah, yeah, yeah. One house deh deh so full up to di ceiling wid whole something. Yeah, I wonder how dem clear it out. And dem send di help and mek it get pull down and clean out and coulda di space. But dem get a truck and a truck mek about how much trip? I think a four. Four trip. And a two trip him did think him a mek. Yeah, still have some more fi clear out. These ones fi clear out and everything. So yuh waan get everything clear out. Yeah, him seh, man. Just di rubbish truck him a. To clear that. They charge too much money to clear this? This? I don't know how much they would charge to clear di rest, but I just, this just get ready. Yuh can just put this pon a cart. So yuh nuh have a place weh dem dump dem or dem bring it go far. A weh dem bring a Riverton? Yeah, that's weh him did carry di rubbish dem. Oh, Riverton. Oh. This look like it just come inna di yard. Yeah. This just come inna di yard. Dem before mi father fix fan and TV and dem something. Come on, Daddy. Nuh bring any more in here, Daddy. Oh, this my boy, our father. Yeah. Our father. A him fix fan and dem sitten deh. Dem deh look new. Just, of course. Okay, I know just come inna di yard, yuh know. Mek him know seh everything should be going out, not coming in. Anything weh him a fix, alone fi come inna di yard. Once it fix, it gone. No more storing of parts. Yuh know? Him carry dem fi, like, fi tek out parts off a dem fi put pon process. Oh, this now. Dat one, this a big something yah. Dat plastic something yah. Dat one deh maybe haffi go, because through di house come out a di walkway, other side dat nuh gone yet. It cyaan pass round deh so. Cyaan pass. Inside machine parts. So yuh nuh burn it then? Yuh tek out what's inside of it and then yuh just burn it. It look like him waan burn it, yuh know. Him a seh him a go wait one morning and pass it over di house top. And yeah. Him seh when dem nuh deh, 'cause through dem have a problem if nobody walk pon dem house top. Okay. So him a wait until when we're at home fi do him action. Okay. Well, him a first do di right thing and clear up di yard, yuh know? Yeah, man, so it a go come out a yard. Yeah. Yeah. And that's the only way. Okay, so guys, so we give thanks, yuh know. Anyway, journey always continue with your Elizabeth, mother of seven, yuh know. And we give thanks for the support who's been helping her, yuh know. Thank you so much, our extended family, for blessing her on her journey, yuh know, because if it wasn't for unu, yuh know, it probably wouldn't reach this far, yuh know. That probably still have a big house yah so, house pon top a house wid di rubbish, yuh know. Now di house gone down, yuh know. Now we a see blocks a stack, yuh know, so that's how it should be. Seeing di blocks dem stacking up. And Pablo, big up yuhself, Pablo, and thank you so much for paying di truck man to remove all di rubbish from out di yard, and all di extended family weh reach out for her to buy material and stuff. We thank unu so much also, because as mi a seh, each one help one, yuh know, each one teach one. So this is the way forward in life. So if yuh can help someone, yuh can give a dollar, we thank you so much. If yuh cannot give a dollar, yuh can give di prayer. Yuh know, we thank unu so much for helping in any way. Prayer, giving di thoughts, giving di video a thumbs up, tell a friend to tell a friend about Kino Life in Jamaica. So we're here to help out each other. So Elizabeth, you know it goes. Yeah, so thank you very much, and thanks to all my Dream Team family, the extended family. Thank you very much. God bless. Continue to support and tell a friend to tell a friend to join in and support. Thank you. Alright then, so we're gonna hit the road now. So we have Frankie here. Yeah. Frankie been rolling. Respect, you know. Yuh see di work and see di journey we haffi tek on, Frankie? Yeah. It's not an easy road, right? Oh, man, you know. Far away. Not an easy road, and we haffi tek it on each and every day. Right, Jackson? You're damn right. That is it. Yes, it's true. Mother Teresa deh. Yeah, deh pon di journey. Come drop two block. Yeah, man. Yeah. Fi Elizabeth, yuh done know, so di team seh, help one. Oh, she haffi go and rest di legs dem. Yeah, man. Yuh know it goes, yuh know, so come on. Elizabeth, we catch up, yeah? Yeah, thanks. Oh, she foot tired, so fi go and sit down. I'm ready, man. Yeah, man. You lazy? Yeah, man, big up. Yeah. Big up. Alright, then, here, Lizzie. Yeah, nuff love to di family. Yeah, man. So we give thanks, we give thanks. Daddy still storing stuff. Daddy, yuh need to get dem out. Earlier. It's not an easy road. Yeah, man. Oh, di drain. Daddy, no more storing, yuh know. Yes, sir. No more storing, yuh know. Yuh meant to be clearing out. Which is right. No more stacking up. Which is right, yuh know. Yeah. Safe travel pon di road. All right. More speed. Drive careful and nice and easy. See? Big blue something if yuh tek up now, house up, yuh have to throw something. Yeah, 'cause it can't come through di likkle passage. Go throw di something dem, yuh know, put it. Yeah, yeah. I saw a plan fi do it. Yeah, man. Tek out di something dem and channel it pon di house top fi come over. Come over. Yeah. Fast and quick. 'Cause it can't come through di likkle passage. Yeah. It will come out long time. Yeah, yeah. But wi haffi organize some man fi lift it up. Yeah. So no, man, yuh haffi tek, get things out. Empty di stuff dem inside of it. Yeah, man, yeah, man. Nothing too, nothing too. Yeah, man, 'cause all wi a go get it up pon di house top, man. Yuh can't tek it up, so di something dem. Yeah, man, that's di last thing. Di concrete part of di house top, deh so more better fi yuh come down pon. Yeah, yeah. Yuh see, dat big up, man. Respect. All right, yeah, manners, yeah? Yeah, man, manners. Yeah, man. That's it, love. So we gonna hit the road again. So we have the person who have to go wait for a 3 mile. Hi, Kino. Hello. Nice to meet you. I'm good. I'm good. How you doing? I am blessed. Blessed. Welcome, welcome. Wow. Christmas gifts. This is for the new year for you and Dee. For me and Dee, thank you so much. Happy New Year from This is for you personally. Thank you. And that lady. Imagine I just went and see her, you know. Yeah, well, I tell you. Protect you from the rain. Huh? To protect you from the rain. That one. Umbrella. And thank you. This is for the kids. For the kids? Candies. Okay. This is all candies. Candies for the kids. Yeah. Oh, thank you so much. This one is for Dee. For Dee. And you have to protect it because these have values in it. So. Okay, the values. Wow, come, what is that? It's for Dee Mwango. Yes. Mwango. Yes, for Dee. Thank you so much. I want to thank you so much for my envelope as well. And my hat for the new year. Yeah, it's two of them. One for you and one for Dee. One for Dee. And it has the thing you put on the head in there too. Okay. Yeah. Thank you so much. Remember, so I can give you a hug. What is it? And thank you so much, man. You're welcome. You're welcome. Anytime. I really like the work that you are doing, honestly, and it inspires me. And Dee, I tell you, I see her in me. Yeah, yeah, yeah. So, you know, she's my girl. Thank you, man. I imagine when I left Spanish Town, through the situation that I saw down there, kinda changed my mood. So I was thinking, like, people really living like that same way, because I went there just now and I met someone else and I'm like, wow, situation was really poor. So when I was leaving now, I totally forgot to call you. Okay. You know, and then I went, when I told you that I'm in Olympic, that's who I'm gonna see, Elizabeth with the seven kids. So that's where I'm coming from. So I will try to see her before I leave to go to see Dee, if anything. Okay. Yeah? Well, nice meeting you. Yeah, man. Thank you so much. Thank you. And I'll keep in touch with you. I'll do more. All right. Seriously, I will. All right. God bless you, yeah? Okay. All right, then. Thanks. Pick up. Bye, guys. Yeah. So which name should I tell Dee? The name is on the back. It's on the back. I put the name on the little thing on the back. Yeah. My name is on there. Okay, so should we give you the shout out when she Yeah, or you can give her my number. All right then, the same number, right? Yeah, but it got values in it. Okay. So that number is on WhatsApp? This one that I call you from, no. This is my Jamaica number. Whenever I come to Jamaica, I use this. All right, so the other one that I call you on WhatsApp, yeah, that's my US number. All right, just call me back on it or send me a text on it. All right. All right then. Okay. Thank you so much, yeah? Watch out now. Yuh see it, Life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.